بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan ki nou kontign avek tafsir de sa bann verse ki tre inportan dan Souratul Baqarah, ena trwa ti pwin ki mo ti anvi eklersi avek zot, mo ti anvi rektifie. Premie pwin, parski sa bann pwin la, mo'nn trouve petet li size a konfizion. Nou eklersi li enn tipe plis an detay. Premie pwin, se enn erer ki mo'nn fer yer dan kozri, dan mo intervansion yer. Alhamdulillah, enn frer finn koriz mwa, finn dir mwa ki finn ena enn ti erer ki finn glise. Ki erer sa? Yer mo finn afirme ki bann kod E, zot napa internasional, e ler mo'nn pran ransegnman avek bann lotorite konserne lor sa size la, zot finn konfirm mwa ki sa bann kod E ki ena dan bann aliman la, ki ena dan bann manze la, li enn kiksoz ki internasional, li enn kodifikasion standard dan tou bann pei, li parey, li mem zafer. Vedir si E 230 vedir tel aliman dan Moris, dan tou bann lezot pei, li vedir mem parey, mem aliman. Donk, li internasional sa kod la. Me mo kontign afirme, mo kontign dir sa ki mo ti dir yer, ninport kisannla ki ena enn lalis bann E avek li, e sa lalis la, li pa otantifie par enn dimoun ki ena konesans, li pa otantifie par enn board de bann oulama ki finn met zot stamp, inn dir kouma sa bann aliman la haram, sa lalis la, ou bizin pa servi li pou oumem, ou bizin discard li, e ou bizin pa propaz li isi anver lezot. Parski la, ou pou met taklif lor lezot. Mo redir, hein, konpran mwa bien. Mo pe redir sa lalis E, ninport kisannla ena lalis E avek li, fodre ki sa lalis la, li otantifie par enn bann oulama, par bann dimoun ki ena konesans pou ou kapav servi li. Si li pena sa otantifikasion la, pa finn otantifie par bann alim, sa lalis la, ou pa gagn drwa servi pou oumem, e plis, ou pa gagn drwa propaz li, fer lezot dimoun aret manz tel, tel manze, zis akoz ena sa bann E la ladan. Eski sa li, mo espere li bien kler sa kiksoz la. Pa nek, kouma dir, nek pran lor internet, nek servi tel, tel kiksoz, san ki ena konfirmasion, san ki ena otantifikasion de bann oulama lor sa, parski enn zafer grav. Yer, sa ki mo anvi fer konpran, se pa vinn, kouma dir, fasil pou dir kiksoz haram, fasil pou dir kiksoz halal. Nou pa rant dan sa zwe la. E koumsa mem, kan mo'nn pran lexanp, deziem pwin, kan mo'nn pran lexanp Kentucky, Nando's yer, ena plizier frer finn apros mwa, dir mwa, be, mwa, si mo ena dout lor la, ki mo fer? Kan mo pe pran lexanp Kentucky, Nando's yer, mo pa pe dir zot li halal, mwa. E ni mo pe dir li haram. Konpran mwa bien la. Mo pa pe dir ki Nando's, Kentucky e tou bann prodwi ki ena, a okenn moman ou pa pe vinn lor mikro pou vinn, on dirait, fer sa bann kiksoz la vinn halal, fer li vinn lezitim. Non. E ni mo pe afirm lekontrer, ni mo pe dir li haram. Si enn dimoun li ena dout, li sa dout la, li pou li sa. Li gard sa pou li. Li pa fer kiksoz ki ena dout vinn haram lor lezot. Sa ki mo anvi zot konpran. Kiksoz pou pronons enn kiksoz halal oubien haram, sa li dan kalite enn alim, li dan kalite enn dimoun ki ena konesans pou pronons enn kiksoz koumsa. Parey, bann frer, si ou'nn trouve enn dimoun li malad, li pe gagn douler kot so leker, ou pa pou dir kouma non, Daperol gard sa, Daper ou pa pou fer diagnostik, ou pou dir li, non, be al lopital, get enn dokter, li, so domenn sa, li kapav dir ou ki exakteman ki ou pe gagne. Be kouma mo fer ou konpran, sak kiksoz ena zot domenn. Dan sak domenn ena zot exper. Be koumsa mem dan Lislam, se enn domenn sa, se enn domenn dedikasion, letid, boukou, boukou letid a fer, avan ki enn dimoun li kapav pronons halal oubien haram. Alor, mem ena enn sheikh dir koumsa, napa pran halal ek haram, exsepte avek bann dimoun ki bien verse dan fi din, dan din, pa pran kiksoz halal ek haram, exsepte ek bann dimoun ki ena bien konesans dan sa bann kiksoz la. Donk, bann frer ek bann ser, sa ki mo pwin sete yer, mo argiman sete yer, pa pronons kiksoz, mem si nou ena dout lor sa kiksoz la, pa dir li haram, pa dir li halal, pa rant dan sa zwe la, parski li bien grav opre d'Allah subhanahu wa ta'ala pou fer kiksoz ki halal vinn haram, oubien fer kiksoz ki haram vinn halal. E trwaziem pwin, kouma mo'nn dir yer, ki li pa obligatwar pou met bone, e sa linz la, li pa enn sunna. Mo pe redir, mo pa pe dir ki, koumadir, kan ou vinn masjid, ou bizin, koumadir, mintnan abiye, koumadir, ou lor laplaz, ou rant dan masjid. Mo pa pe afirm sa kiksoz la, mwa. Mo pe dir ou sa parski ena dimoun zot met taklif lor zot mem, zot met difikilte lor zot mem. Si zot pena sa linz la, sa ki mo'nn deza trouve, mo'nn deza temwagne, si zot pena sa linz la, zot napa pou fer namaz faraz la. Be enn linz pa kapav anpes ou fer namaz. Ena laplaz, ena lamer, laba ena zis enn pantalon trwa kar avek, ena enn bon t-shirt inpe long, pa enn t-shirt kourt kourt ki kan li pou fer sijda so awra pou paret, non. Li ena sa linz la, me li pa pou fer namaz, li ki fer to pa fer namaz? Non, me mo linz pa bon. Parski li pena sa. Mo'nn dir pa fer linz, pa fer bone vinn enn baryer pou akonpli enn namaz faraz. Napa met bann taklif ki Lislam mem pa'nn mete. Me mo pa'nn dir ki, koumadir, kan rant dan masjid, ou bizin, parski ena lot plas dan Koran, "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." Abiy zot bien kan zot pe al fer ibadat, pran zot bann zina kan zot pe al fer ibadat. Me pa vedir ki kan nou dan enn sitiasion kot nou linz koumsa, nou pa fer namaz. Pa met taklif lor zot mem. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, hein. Allah pa'nn met difikilte lor personn, exsepte sa ki li kapav sarye. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou din enn din yusr, enn din fasil. Li'nn fasilit boukou kiksoz. Get par exanp, enn dimoun, si li bizin, li pe al travay, li pe gagn difikilte pou tir so soulie, li pou tir so soset, pou li fer wazou dan travay. Li pe gagn difikilte pou fer sa, parski li bizin lev so lipie, li pena plas pou fer wazou, li bizin lev so lipie, met dan lavabo, li pe gagn sa taklif la. Me si li aprann so din, li pou trouve Allah donn li enn fasilite. Ki fasilite? Li fer wazou gramatin, li ale. Answit, li met so soset. So soset epe, so soset pa transparan, e so soset li kouver so seviy. Soset la bizin kouver so seviy. Kan li rant dan so travay laba, li fer so wazou, parski ena dimoun ki arive, zot pa fer namaz akoz zot gagn difikilte pou fer wazou. Me pena okenn taklif ladan. E ki difikilte ki li gagn dan sa wazou la, li gagn difikilte pou lev so lipie, met dan lavabo pou li lav so lipie. Pa tou dimoun ki kapav fer sa, hein. Alor, ki ou fer? Ou fer ou wazou. Answit, kan inn ariv ler pou lav ou lipie, ou fer masah lor ou soset. Enn permision ki Allah subhanahu wa ta'ala inn done sa. Fode pa ki ou panse, mo bizin pratik enn din bien dir mem, pe gagn difikilte, pe gagn bate mem, lerla koumadir mo iman korek, mo taqwa korek. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan kan bann dimoun servi so permision. Li kontan kan dimoun servi fasilite ki li'nn done. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer li. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer li, vedir li korek, sa pa enn problem ladan sa. Ena dimoun la ou dir li sa pe fer masah lor ou soset. Li dir ki to pa kapav tir soset la, to lav to lipie koumsa, enn taklif. Li pa enn taklif, enn permision ki Allah inn donn nou, inn fasilit nou sa kote la. Be kifer nou pa servi li? Allah li kontan kan nou servi so bann fasilite, li kontan kan nou servi so bann permision ki li'nn donn nou. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah napa met difikilte lor personn, exsepte sa li kapav sarye. Apre li dir, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Ou pou gagn dibien ki ou'nn fer pou nafs, li pou vinn pou ou nafs mem, e lemal ki ou'nn fer pou ou nafs, li pou vinn kont ou nafs. Alayha, lor ou nafs sa, li pou kont ou nafs sa, ninport ki lemal ou'nn fer. Ninport ki lemal ou'nn dir, ou'nn panse, ou'nn koze, ou'nn fer avek ou lame, ninport ki lemal ou'nn kapav fer, li pou vinn kont ou nafs. Dan sa verse la, enn Allah so sifat aparet bien dan sa verse la. Ki sifat? Al-Ghani. Allahu huwa al-Ghani. Allah li Ghani. Ghani vedir li pa bizin personn li. Li indepandan. Vedir ou fer bon, ou fer move, sa pou ou sa. Li, li napa bizin ou bon, li napa bizin, nanye pa diminie si li kan ou fer move. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir dan hadith, si tou dimoun ti ena enn leker, kouma dir, selwi ki ena plis taqwa, si tou dimoun ti ena enn leker de selwi ki ena plis taqwa, vedir tou dimoun, alhamdulillah, bon dimoun, tou dimoun zot taqwa inn ariv sipa ki nivo. Si tou dimoun ti koumsa, sa pa ti pou ogmant nanye dan Allah so rwayom. E koumsa mem si tou dimoun ti move, tou dimoun ti pe fer fasad lor sa later la, tou dimoun zot leker ti inpir, sa napa ti pou diminie nanye depi Allah subhanahu wa ta'ala so rwayom. Sa bizin konpran bien, bann frer ek bann ser. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Ninport ki dibien nou fer, li pou noumem sa, e ninport ki lemal nou fer, li kont noumem sa. Donk, bann frer, napa souzestim okenn bann ti aksion ki nou pe fer, e napa souzestim okenn bann ti pese ki nou pe fer. Parski sa, zour Qiyama, nou pou trouv li. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, selwi ki fer enn atom, zour Qiyama pou pez enn atom. Enn atom dibien pou peze zour Qiyama, enn atom dimal pou peze zour Qiyama. Nou bizin pa souzestim sa bann kiksoz la. E kan Allah pe dir, laha ma kasabat, enn lespwar pou nou ladan. Vedir, tou sa ki nou kapav fer pou nou, nou bizin fer, nou bizin sey fer. Nou bizin fer zefor pou fer. E sirtou, bann frer, investi dan bann thawab jariya. Investi dan bann thawab jariya. Parski nou ki pou gagn sa. E ena dimoun, linn fini mor, alhamdulillah, so konter kontign roule. Li res vivan, kouma dir so konter res roule. Ena dimoun dir koumsa, parfwa ler ou get dan kabaristan, ena dimoun vivan plis ki dimoun ki pe viv lor later. Ler ou get dan kabaristan, ena dimoun vivan plis ki bann dimoun ki pe viv lor later. E ena dimoun li ankor pe viv lor later, so kont inn aret marse li. Li pa pe fer okenn, so kont inn aret marse li. Ena dimoun linn fini mor, linn ale, so konter pe kontign roule li. Laha ma kasabat, pou li sa ki li finn rekolte, sa ki li finn plante, li pou gagn sa kiksoz la. Linn kontribie dan masajid, dan konstriksion masjid, tan ki dimoun pe fer namaz ladan, li pe gagn thawab. Linn fer sadaqa dan bann yatim khana, tan ki ena yatim, tan ki ena dimoun ki pe benefisie ek sa, li pe kontigne. Linn propaz bann liv, linn aste bann CD. Get dan masjid isi, ena boukou bann CD, linn aste sa bann CD la, li al propaze, linn partaz sa partou. Lor internet, li abitie share bann video ki ena, li abitie share ek so bann kamarad. Linn fer bann kiksoz ki ena dimoun kapav vinn benefisie avek sa. Kan so lamor, kan linn arete, kan linn fini mor, so konter sipoze aret roule, li so konter kontign roule. Li so konter kontign marse li. Sa kalite investisman la ki nou bizin fer, bann frer. Samem ki bann apel sustainable development. Nou osi, nou bizin travay lor sa kiksoz la. Donk, pou nou axirat, nou investi, ki kan nou mor osi, kan nou ale, nou kontign gagne. Waladun salih, nou fer tarbiyat nou bann zanfan, ki zot kontign demann dua pou nou apre lamor. Se sa ki nou bizin travay lor la. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. E koumsa mem, kan nou bizin fer atansion, atansion kan nou pe fer enn lemal. Parski lemal osi, si nou fer, nou koumans enn lemal, e bann dimoun swiv sa lemal la, nou pou kontign gagn pinision, nou pou kontign gagn move kiksoz ki sa bann dimoun la pe fer. Parey kouma sa finn montre dan bann hadith, dan bann hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran, nou, kan nou montre enn lemal, kan nou pe fer dimoun, kan nou pe insit dimoun ver lemal, parey kouma li inform nou, tou krim ki arive lor sa later la, e zanfan Adam alayhi salam, enn de bann zanfan de Adam alayhi salam ki ti premie fwa pou komet enn krim, tou bann krim ki arive, zanfan Adam, li ena enn par a gagne dan sa bann krim la, parski se li premie ki ti koumans krim lor later, Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou bizin pran bien prekosion, nou fer bann kiksoz ki pou profit nou, nou pa fer bann kiksoz ki pou nou dan dezavantaz. Answit, sa verse la fini, ena kat dua ki Allah subhanahu wa ta'ala inn mete alafin de Souratul Baqarah. E kat dua enorm, extra inportan. E sa ki zoli dan sa bann dua la, kone ki zoli, bann frer? A sak fwa ki enn dua, a sak fwa ki enn dimoun pe fer sa, a sak fwa ki sa dua la repete, nou dir, "Rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana." Kouma nou fini lir enn dua la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Naam, fa'alt." Dir, "Wi, mo'nn aksepte." Vedir, se enn dua ki mustajab, enn dua ki aksepte sa. Parski Allah pe reponn, Allah dir, "Wi, mo aksepte." Inn fini aksepte sa dua la. Enn dua mustajab sa. Me ki ena dan sa dua la? Se dan de zour ki reste devan nou la, inshallah, nou pou fer enn zefor pou konpran enn tipe plis ki ena dan sa dua la e kouma li inportan. E kan zot pe lir, bann frer, kan zot pe lir li, mem dan namaz, oubien aswar avan zot al dormi, zot pe lir Amanar Rasoul bima, kan zot ariv kot bann dua, li inportan sa ler la, dan zot latet, se pa resitasion, me se dua ki vini. Koumsi zot pe redemann avek Allah subhanahu wa ta'ala sa bann kiksoz ki ena dan sa dua la. Ninport ki ayat Koran, me par exanp, zot pe lir Souratul Fatiha. Zot pe lir Souratul Fatiha dan namaz. Kan inn ariv Ihdina siratal mustaqim, li inportan sa ler la, la, zot amenn zot leker enn fason ki zot pe demann siratal mustaqim avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn dua sa, e nou bizin koumsi nou pe demann li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa nek sinpleman resit li sa. Nou pa sinpleman lir li. Se enn dua, nou demann li avek Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem sa bann dernie dua, Rabbana, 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 anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Se enn dua sa, ninport kan nou pe lir sa, nou bizin fer an sort ki nou pe demann sa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou espere zot finn profite. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.